الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهر رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kemudian kita membahas tentang yang di dalam otak itulah, yaitu keduanya di bawah ini mama susuan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagian bawah dah, bagian sebelah kiri di bawah dah ada dua bulatan. Nah, jadi kita membahas masalah mama sesusuan Rasulullah. Nah, jadi yang menyusui Nabi Muhammad itu nomor satu Mama Sidin, yaitu adalah Aminah, Sayyidatuna Aminah. Yang kedua Suwaibatul Aslamiyah. Yang ketiga yang menyusui Nabi yaitu Halimatus Sa'diyah. Nah itu. Nah, jadi amun Sayyidatuna Aminah mama Nabi itu melahirkan dan menyusui Nabi. Di samping melahirkan kemudian menyusui Nabi. Adapun Suwaibatul Aslamiyah itu memelihara dan menyusui Nabi. Jadi menyusui dan memelihara Rasulullah, itu Suwaibatul Aslamiyah. Karena menakib nang mama sesusuan Rasulullah kita bicara. Yang ketiga Halimatus Sa'diyah, sama memelihara Nabi juga lawan menyusui Nabi. Kenapa jadi ulun menyambat memelihara dan menyusui? Karena ada orang yang memelihara Nabi tapi kadang menyusui Nabi. Jadi di kitab sini kaidah nih lah, orang yang memelihara Nabi tapi orang tuh kadang menyusui Nabi. Amun Suwaibatul Aslamiyah, Halimatus Sa'diyah memelihara dan menyusui. Ada ini memeliharanya, kadang menyusui. Ada dua beginian yang memelihara Nabi tapi kadang menyusui Nabi. Ngarannya adalah Hadonah. Hadonah itu memelihara, lain Rodoah itu menyusui. Siapa? Nomor satu adalah Ummu Aiman. Nah, Ummu Aiman itu beginian atau Ummu Aiman kan? Siapa Ummu Aiman ini? Ummu Aiman ini adalah budak daripada abah Nabi yaitu Abdullah. Jadi meninggal Abdullah, betinggal budak, ngarannya adalah Ummu Aiman. Nah, itu nang memelihara Nabi tapi kada menyusui Nabi. Bahkan kan itu biasanya adalah dari awal adalah. Jadi ketika Rasulullah di dalam parut mama umur 2 bulan di kandungan ya. Nah, lalu ujar Sayyidatuna Aminah lawan nang laki tah abahnya ulunina hamil. Disitulah Abdullah abah Nabi ada satu riwayat mencari kurma di Madinah. Itu tuh mencari kurma di Madinah. Kenapa? Karena kurma yang terbaik itu adalah di Madinah. Kurma Madinah itu yang terbaik. Jadi ada dua kampung nang kurmanya itu baik. Nomor satu Thaif, nomor satu Thaif, nomor 2 Madinah. Jadi Abdullah ini tulak ke Madinah. Kenapa? Menukar kurma nang bagus supaya gasan menyambut anak pertama tadi lahir. Jadi bilanya lahir anak pertama disambut dengan kurma nang bagus tadi. Nah, itu kan. Ada mengadakan menukar kurma. Cuma ada juga yang memadahkan Abdullah itu biasanya berdagang.
Kenapa? Bini ada sudah, anak cagar lahir, namun kada berduit malih, kayak apa cara memberi makannya anak? Lalu berdagang Abdullah tadi ke Syam. Sekalinya sebelum sampai di Syam masih di Madinah, yang mulai Mekah ke Syam itu melewati Madinah. Lalu singgah di Madinah, akhirnya garing, lalu meninggal di Madinah. Nah, ada juga yang memadahkan, ada yang memadahkan nukar kurma di Madinah, ada memadahkan berdagang ke Syam, cuma kada sampai ke Syam, singgahnya di Madinah, lalu garing, akhirnya meninggal dunia di Madinah. Tepatnya di Bani Najjar, kubur Abah Nabi itu di Madinah, tepatnya di Bani Najjar adalah. Bani Najjar itu sudah kita kisahkan semalam, kampung nini daripada Abdullah, yaitu Salma. Jadi Salma semalam kawin lawan siapa ya? Nah, kadang lagi nih seminggu sudah nih lah. Kadang lagi nih Salma sama itu kawin lawan Hashim. Yalah, Salma kawin lawan Hashim, lalu melahirkan anak Abdul Muthalib, Syaibatul Hamdi. Nah, Abdul Muthalib melahirkan Abdullah, berarti Salma itu adalah nininya Abdullah. Jadi meninggalnya di kampung Paninian. Itu kisahnya. Cuma ada juga satu riwayat kisahnya nukar kurma. Abdullah sampai ke Madinah, lalu nukar kurma, hendak berangkat bulik, padahal sebenarnya sudah juga. Ujar Aminah, kadusah pian tulak. Kada jauh Abdullah, aku hendak tulak. Kenapa? Aku hendak menyambut anakku lahir dengan kurma nang terbaik. Jadi ujar Aminah, kadusah gen barangkali nih model apa bahasa kita ini betakur juga sudah hati. Cuma ngaran Abdullah laki nih lah berkehendak menyambut anak dengan kurma yang terbaik, berangkat ke Madinah. Ubah berangkat di Madinah, nukar kurma buat dalam kotak kayak ngarannya. Hendak berangkat pulang ke Makkah, bebulik nih, hendak bebulik. Sekalinya karena garing, isuknya, sakanya bertambah garing, isuknya bertambah garing. Aminah nih, yang Sayyidatuna Aminah hadang apabila laki mulik, ngaran kan ada hubungan bahari kalah. Akhirnya meninggallah Abdullah. Jadi ujar Bukuhan Madinah nih, kurma ini kita kirim makanannya ke Makkah. Karena ini Abdullah berkesahan kurma ini untuk menyambut anaknya. Nah itu tadi. Jadi kita kirim makan. Setiap hari tuh kan Sayyidatuna Aminah, mama Nabi menantiakan mana lakiku apabila bulik lakiku. Akhirnya ada satu rombongan dari Madinah. Nah, ujar Sayyidatuna Aminah, datang juga sudah lakiku. Kenapa? Melihat dari jauh-jauh ada rombongan, padahal laki meninggal sudah. Sakanya dilihati, mana lakiku pada ada? Orang aja dong ada. Nah itu tah lakiku pada ada orang. Oh kalau belum balik lagi gitu tah. Sekalinya nang rombongan tadi membawakan kotak nang berisi kurma. Itu tah. Oh ujar Aminah, kalau barangnya hanya datang, orangnya bedudi, dikirim makan barang beduhuluk, orangnya bedudi. Sekalinya membuka ada tulisan bahwa laki Ikam meninggal dunia di kota Madinah. Ini kurmanya karena laki Ikam menukar kurma gasan kelahiran anak Ikam. Memang di situ pian pecah tangisnya Sayyidatuna Aminah. Kenapa? Hanya kawin. Itu nomor 1. Masih bulan madu masih. Kemudian nomor 2 pulang anak nih di kandungan 2 bulan nih. Sakanya laki meninggal dunia, kurang apa yang cobaan daripada Sayyidatuna Aminah. Nah, betinggal Abdullah. Betinggal siapa tadi? Ummu Aiman. Nah, itu budak warisan daripada Abdullah. Kemudian kita lanjutkan kisahnya tadi. Jadi ketika umur 6 tahun, Nabi itu kan berucap lawan nama abah nama abah nama tumaya abah orang tuh nah itu maya abah orang abah ulun mana nah. Nah disitulah ujar Aminah bepadah lawan Abdul Muthalib, mintuhan bahe ulun kayaknya hendak ke Madinah juga pulang nah. Kenapa jadi hendak ke Madinah?
indah bapadah meelangi kubur laki. Kenapa? Anak Abdul Muthalib nih, Abdullah nih, kalau pena keganangan pulang nih, hebatnya Aminah pulang. Kenapa? Jadi hendak ke Madinah, anu ulun hendak meelangi keluarga nah ada di Madinah, hendak memperkenalkan anak ulun ini nah lawan keluarga di Madinah, padahal sebenarnya hendak meelangi kubur laki. Tapi mau disambat kubur laki kalau pena Abdul Muthalib tak ingatan lawan anak. Maka Abdullah itu kan anak kesayangan daripada Abdul Muthalib. Nah itu tuh orangnya bungas pulang, anak kesayangan nah. Ya, ujar Abdul Muthalib, sudah ditangati sudah. Mun kawe jangan Pang. Nah itu kan ada berpirasat juga kayak itu kan. Apang anak Pang sudah meninggal di Madinah. Ini pulang minantu hendak pulang ke Madinah. Namun kawe jangan Pang. Kada gahe ulun hendak memperkenalkan anak ulun lawan keluarga ada di Madinah. Ujar Abdul Muthalib, anja sudah ikam pulang, tetapi ikam harus dikawani oleh Ummu Aiman. Nah, kisah Ummu Aiman. Berangkatlah Sayyidatuna Aminah dengan Ummu Aiman bersama Rasulullah ke kota Madinah. Sampai di kota Madinah, lalu ujar Sayyidatuna Aminah, mana kubur Abdullah nang meninggal sudah 6 tahun nang silam, di mana kuburnya? Ujar Ummu Aiman, oh berarti orangnya hendak meelangi lakian. Nah itu bukan sekadar meelangi keluarga, orangnya hendak meelangi laki, ditunjukkan kubur di situ. Lalu ujar Sayyidatuna Aminah, nang jadi ikam mana abah, ini abah ikam nang dikubur ni abah ikam meninggal dunia di Madinah. Kenapa? Karena hendak menukarkan ikam kurma, hendak menyambut kelahiran ikam. Ya nang di situ biar Sayyidatuna Aminah menangis, Rasulullah menangis juga. Lalu ujur Ummu Aiman apa? Ya sudah Aminah, sedang pulihkan sudah. Kenapa? Karena di samping itu pulang pian ada bobohan Yahudi nang mengintai Rasulullah, nah hendak membunuh Rasulullah. Ada gambaran Rasulullah masih umur 6 tahun itu sudah diincar oleh bobohan Yahudi. Baru jangankan itu abah Nabi aja kan anak dibunuh Yahudi sudah. Itu kejinya Yahudi kan. Ujar Ummu Aiman, ya sudah sedang kita pulihkan. Lalu hendak pulih. Sekalinya umbah hendak pulih, Aminah pulang garing. Di Madinah pulang tak? Garing lalu meninggal dunia. Ujar Rasulullah, kenapa lawan Ummu Aiman? Biar aja anjir pian kulit ulun di sini aja. Kenapa? Di kota Makkah ulun kada di sini kenapa? Abah ulun di sini meninggal, mama ulun di sini meninggal. Anjir pian sudah pulih aja sudah ke kota Makkah. Padahal kan lawan kai ulun di sini aja sudah. Kada ujar Ummu Aiman, aku berjanji lawan kai ikam bahwa akulah nang membawa ikam kena ke kota Makkah. Aku sudah berjanji. Nah itu, ya nah akhirnya Rasulullah sampai ke kota Makkah, lalu diasuh oleh Abdul Muthalib umur 8 tahun. Nah itu kan, sampai mulai umur 6 tahun sampai umur 8 tahun. Lalu meninggal pulang Abdul Muthalib, diasuh pulang oleh Abu Thalib mulai umur berapa tuh berarti? Mulai umur 8 tahun sampai umur selawi tahun untuk biasanya kayak itu. Nah jadi nomor 1 tadi Ummu Aiman. Nah, jadi meninggal ke abah Nabi itu di kota Madinah. Ada guru bekesah tuh men. Itu di waktu perluasan Masjidin Nabawi, Bani Najjar itu emang di sekitar Masjidin Nabawi tak. Jadi waktu perluasan Masjidin Nabawi lalu dibongkar, dipindah kubur abah Nabi tadi ke Baqi, sakalinya pian ka ada sing hancuran. Nah itu tak ada sing hancuran. Nah itu tuh kehebatan daripada abah Nabi, padahal ratusan tahun sudah saya oleh. Cuma ketika dibongkar kadida hancur-hancur. Nah kemudian pulang. Nang kedua Fatimah binti Asad atau binti Usud. Siapa? Nah, nang memelihara Nabi tapi kadang menyusui Rasulullah. Nomor 1 Ummu Aiman, nang kedua Fatimah binti Usud. Siapa Fatimah binti Usud? Ia itu adalah bini Abu Thalib. Ya nujur tadi napa? Umbah meninggal Abdul Muthalib umur 8 tahun, meninggal Abdul Muthalib lalu diasuh oleh Abu Thalib.
sampai umur 25. Berarti 25 kurang 8 berapa tuh? 25 kurang 8, 15 kurang berapa? 17 kah? 16 kah? 17 ya lah. Nah, berarti 17 tahun Rasulullah diasuh oleh Abu Thalib. Berarti 17 tahun Fatimah binti Usud itu mengasuh Rasulullah. Artinya 17 tahun Rasulullah itu di rumah Fatimah bintu Usud. Bahkan ketika meninggal Fatimah bintu Usud tadi, Nabi langsung menguburkan. Bahkan Nabi ulang memberikan baju Nabi di dalam untuk menjadi kafannya Sayyidatuna Fatimah bintu Usud tadi. Nah itu Fatimah bintu Usud tadilah bini daripada Abu Thalib. Nah itu jadi ada dua tadilah nang memelihara Nabi tapi kadang menyusui Nabi, Ummu Aiman lawan Fatimah bintu Usud. Kita kembali ke kitab. Nomor 1 nang menyusui Nabi Suwaibatul Aslamiyah. Suwaibatul Aslamiyah ini asalnya ngarasnya Suwaibah. Al Aslamiyah itu Bani Aslam, lalu ngaranya Aslamiyah ngaranya. Kayak itu juga Halimatu Sa'diyah. Sa'diyah itu ngaran kampung Bani Sa'ad. Lalu digelar dengan As-Sa'diyah. Kayak kita juga Banjar, apa? Al-Banjari, ya Allah, atau Al-Banjariyah. Nah itu kan. Nah kemudian apa lagi? Jadi Suwaibatul Aslamiyah ini adalah sidin mantan budaknya Abu Lahab, atau di dalam kitab itu Maula Abu Lahab. Maula itu jadi kita mantan bakas budaknya Abu Lahab. Dimerdekakan Abu Lahab kenapa? Jadi Suwaibatul Aslamiyah ini asalnya budak, lalu dimerdekakan Abu Lahab kenapa? Karena Suwaibatul Aslamiyah ini bahabar Abu Lahab kadang-kadang lah menyambut Abu Lahab tuh lah. Abu Lahab jadi kalau kan mungkin artinya patuanane gitu kan. Patuanane ada kalau kemanakan pian anaknya Abdullah nang meninggal Abdullah, nah kemanakan pian tuh lahir yaitu Rasulullah. Mendengar anak kemanakan lahir asalnya nih lah. Mendengar anak kemanakan lahir Abu Lahab yang himungnya luar biasa. Anak kemanakan lahir. Diisi anak kemanakan, ya Allah. Apa bahasa Indonesia? Diisi keponakan. Ya Allah itu tah. Oh, Abu Lahab berarti aku nih jadi om kan nih. Nah, ya Allah kan itu tah. Om itu bahasa kampung, bahasa Indonesia kalau bahasa kampungnya itu suwanang ya Allah. Nah, jadi gembira banget Abu Lahab. Saking gembiranya, nah disitulah ujar Abu Lahab, ikam menghabarkan anak kemanakanku lahir, aku gembira, ikam ku merdekakan. Nah ini Abu Lahab. Jadi sebenarnya Abu Lahab itu kan mempunyai beberapa kelebihan. Nomor 1 orangnya bungas, ini keturunan Arab. Kalau orangnya bungas. Nang kedua pulang orangnya sugih. Abu Lahab nih orangnya bungas, orangnya sugih pulang. Nang ketiga keturunannya bagus. Membubuhan Quraisy. Kan Quraisy itu nang paling bagus, kabilah nang paling bagus itu adalah Quraisy. Nang keempat pulang yaitu kita ya modelnya tuh kayak tatuha kampung, pembakalnya lah. Pokoknya pemimpin kampung lah Abu Lahab nih. Jadi orangnya bungas, kemudian pulang orangnya sugih, kemudian pulang pemimpin kampung, keturunan bagus pulang. Tetapi karena satu nang beberapa kelebihan tadi hilang, kada dianggap, kebungasan kada dianggap, kasugihan kada dianggap, apalagi keturunan bagus kada dianggap. Kenapa? Karena sebuting yaitu kada beriman lawan Rasulullah. Gara-gara sebutin dia, gara-gara kada beriman aja lawan Rasulullah, hilang nang kelebihan-kelebihan yang dimiliki oleh Abu Lahab tadi. Orangnya sugih, makanya tadi ada orang memberi kabar gembira, langsung merdekakan. Waktu malam Senin adalah anak kemanakan pian lahir, ya langsung memerdekakan. Di dalam kitab itu pian ada kisahnya Sayyidina Abbas ketika meninggal Abu Lahab. Itu Sayyidina Abbas paman Nabi juga nih, sama-sama paman Nabi. Abu Lahab paman Nabi, Sayyidina Abbas paman Nabi. Itu pernah bermimpi dengan Abu Lahab dalam mimpi tah.
Jadi di dalam kubur Abu Lahab ini setiap malam Senin atau siangnya diberikan keringanan aja, kada disiksa, ampi disiksa bilanya malam Senin lawan siangnya. Jadi di kubur itu bilanya malam Senin lawan siangnya kada disiksa, istirahat dulu. Kenapa? Nih sambil menyusu pulang biasanya gitu, sambil menyusu. Ada memadahkan Abu Lahab itu malam Senin dan siang Senin itu menyusun di ibu jari. Ada memadahkan gak itu? Ada juga memadahkan di antara ibu jari. Artinya ibu jari lawan telunjuk, nah di antaranya sini mengunyut nih lah, keluar susu. Keluarnya itu di sini. Kadang dipentel bang, mau dipentel kayak menyusu. Ya Allah itu adalah. Nah jadi di sini lawan di sini Abu Lahab. Nah ini Bang, ada dua kaidah jurfurud adalah susu dibalas dengan susu. Jazaul laban, balasan susu adalah susu. Kenapa? Karena kisahnya ujar Abu Lahab, ikam suwaibahai kumerdekakan dan susuiakan anak-anak roh. Ikam kumerdekakan dan susuiakan. Berarti ada dua gawian Abu Lahab tuh. Nomor satu, gawian Abu Lahab apa? Memerdekakan budak. Itu nomor satu. Siapa tadi yang memerdekakan tadi? Sohibatul Aslamiyah. Jazaul itski itskun. Jazaul itik. Ilan mau diwakuf nih lah. Jazaul itski itskun. Balasan memerdekakan, merdeka juga. Gara-gara Abu Lahab memerdekakan Suwaibatul Aslamiyah, maka setiap malam Senin, setiap hari Senin Abu Lahab dimerdekakan daripada ajab Allah Ta'ala. Padahal nampak sudah tanapa tabbat siada Abi Lahabiu wa tab surah Al-Lahab. Itu nomor satu. Nang kedua, jazaul laban. Nah Suwaibatul Aslamiyah lah, ikam kumerdekakan lah, tapi ikam susui anak-anakanku. Nah artinya memberi susu nih, balasan susu. Ya nang setiap hari Senin tak Abu Lahab menyusu di ibu jari atau di antara ibu jari lawan telunjuk tadi. Nah jadi Abu Lahab nih malam Senin pernah sekali gembira. Allah Ta'ala kan menyia-nyiakan. Allah Ta'ala balas kegembiraan Abu Lahab tadi. Apalagi kita nang setiap malam Jumat gembira membaca burdah, setiap malam Senin pulang gembira membaca maulid. Ada nang acara maulid besar-besaran di bulan Rabiul Awal, di bulan Rajab pulang. Makinnya artinya mudah-mudahan kita selamat daripada siksa kubur kan. Kenapa? Padahal Abu Lahab sekali samustawa aja, itu kan. Sekali samustawa aja Allah Ta'ala balas. Padahal meninggalnya dalam keadaan kafir pulang. Bahkan pulang kekal di dalam Al-Quran apa? Celaan kepada Abu Lahab, tabbat siada Abi Lahabiu wa tab. Nah ternyata Allah Ta'ala balas. Nah apalagi kita nang mati mata muwahidah, mati dalam keadaan mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makinnya ya kan. Nah itu maulidan saya bagus saja. Undangan-undangan maulid itu kan macam-macam. Ada nang umbah maulidan langsung ceramah. Ada tuh kampungnya. Ada juga kalau umbah maulidan baca doa, tuntung baca doa, ujian panitia, istirahat di panitia. Sama di istirahatnya juga. Untung ada baca lonceng. Ya Allah, itu adalah istirahat di panitia. Sama ada juga pulang. Tuntung istirahat, tuntung makanan. Anu wadah bang biasanya adalah tuntung memakan wadah. Hanyar pulang. Yo, nang mana di luar-luar masukkan seberatan pemasukan pulang hanya mulai acara. Ada juga nanti itu macam-macam lah. Ada ulun lihat juga yang telah di acara maulidan bagantung duit. Kan ada telah biasanya tahu bagantung duit. Ada yang bagantung apa ngarannya kambang kah? Ulun pernah pian daerah mana tuh? Kayu obang kah daerah mana? Kata bubuk di SD. Itu bergantung ombatan. Nah, ombatan ada kalau nang model apa ngarannya ini di SD, ceramah di SD itu bukan bergantung kambang, bukan bergantung apa tadi duit, nang digantungnya itu ombatan. Ada nang model kayak robot-robotan. Itu nang digantungnya ada nang gambar tengkorak ya Allah, mah juga ngeri banget ini makanya ada ban sorong pulang ya Allah. Itu tah nang bergantung nang kayak itu, bergantung duit kayak apa aja dulunya bergantung duit waktu maulidan. Itu ada guru nang memuliakan, ada tak?
ada guru kau aja sih nggak susah gitu. Nah, ada juga jadi pasar haji penumpang kang mana masalah bergantung duit, ada nang apa panci digantung. Ya Allah, itu dah. Ada nang bergantung apa ngarannya sendok nasi, bergantung apa-apa. Ada nang memuliakan, ada nang kada. Kenapa? Nang kada dulu. Nang kada karena ketika asrafal ada duit, wah biar dijamin daur. Ya Allah, penampakan aja kan yang lagi mau terbang. Kenapa di hadapan duit 100.000? Padahal gampangannya apa lah? Nah itu kan. Entah kayak mau bilang itu, mas orang mau penceramahnya kayak bagaimana itu. Nah itu kan. Nah gurunya, tapi kada dapat ke guru? Iya kada dapat. Jur guru nih, iya kada dapat. Nah udah ada guru nih, ada 100, ada 50 dapat nah. Nah itu kan. Nah yang 50 guru lah, belum 100 kenapa? Opah bukaan jangan dia opah buka itu kan. Jadi ada nang kada saja bergantung duit biar kayak itu, kada saja bergantung kambang. Kenapa? Karena bilanya bergantung duit, bergantung kambang itu pasti kena daur. Akhirnya kada lagi kita mentakdim Rasulullah, kada lagi membesarkan Rasulullah. Lihat aja yang bila bergantung duit itu pasti umur. Kada kananakannya, kada nang tuhannya ya Allah, kada bebinirnya pasti umur. Nah itu. Tapi ada juga nang memuliakan pulang nih, jadi bila ada orang bergantungan, ya sudah umpat itu tuh berarti itu umpat guru nang memuliakan, artinya menganjurkan apa aja bergantungan kayak itu supaya meriahkan meriah kalau tuh lah ngobrol ya Allah, ada nang ikutannya Allah, nah itu kan meriah tuh, itu artinya membesarkan maulid Nabi, gembira dengan maulid Nabi. Nah ada juga sudah Suwaibatul Aslamiyah. Nang kedua saya mau pulang Halimatus Sa'diyah. Nah kita memasuki Halimatus Sa'diyah ulang. Jadi Halimatus Sa'diyah itu Bani Sa'ad. Itu Halimatus Sa'diyah itu Bani Sa'ad. Halimah kurang Bani Sa'ad ya Sa'diyah namanya. Kenapa jadi Rasulullah? Nah jadi kita ulang kisahnya. Abdul Muthalib ini membawa Rasulullah. Jadi Abdul Muthalib nih. Jadi itu ini adat kota Mekah, bilanya anak lahir itu disusui oleh orang kampung, kayak itu disusui oleh orang kampung. Ini kayak itu ulangnya di dalam kitab syarat jadi mama sesusuan. Ini dalam fikih nih lah, syarat jadi mama sesusuan ini bisa terjadi lawan kita terkadang. Syarat jadi mama sesusuan berarti bila disidin bisi anak sidin itu berarti dang sanak sesusuan. Maka anak sidin itu kada boleh dikawini. Nah itu kan. Kenapa? Dang sanak sesusuan. Dang sanak sesusuan. Maka ya dang sanak bujur dong. Nah itu. Jadi syarat mama sesusuan. Jadi mama sesusuan lah. Anak nang menyusui itu di bawah 2 tahun. Artinya amun di atas 2 tahun itu kada jadi mama sesusuan. Oleh laki menyusul lawan bini. Apakah jadi mama susuan enggak ya Allah? Nah itu tuh kada. Nah itu tuh kada. Nang ketiga menyusunya itu 5 kali susuan, artinya kanyang lalu melapas itu dihitung 1. Karena menyusu pulang kanyang inyaknya bilanya kananakan tuh kanyang bisa aja melapas susu, bisa aja melapas kepentel susu. Nah melapas pulang hitung 2. Karena isuk hari pulang barangkali menyusu pulang nih, melapas pulang hitung 3. Tetapi tadi melapasnya dasar bujulinya melapas. Nah ada juga terkadang telah anak-anak tuh melapas karena ada yang mengajuti, ada bagian menyusu. Lalu ia pondokan kiloba, misalnya nih lah. Lalu cuma yoyolah, nah itu dah. Lalu jangan kamu nanya, nah itu dah. Lalu cengangnya artinya ingin melapas pensel susu itu bukan karena kanyang tapi karena pondokan tadi kiloba. Nah itu tuh kiloba mata ke susu kumanya kiloba nama kiloba. Nah itu ngarannya melapas pastinya kada kanyang itu lain. Jadi kanyang melapas lalu dihitung 1. Nah jadi ada 3 syaratnya. Ada banyu apa tadi sesusuan tadi lah, artinya ada banyu susunya. Nang kedua di bawah 2 tahun. Nang ketiga apa tadi 5 kali menyusu. Nah itu
Jepang artinya mun ada orang telah hendak mengangkat anak amun kawa di bawah 2 tahun. Ya kan kalau ke Jepang di atas 2 tahun nah. Tapi mun kawa di bawah 2 tahun nyaman ini jadi anak susuan kita. Itu tah. Jadi kita di dalam rumah itu tak kumpul lawan inya itu kada berdosa. Lain nang anak angkat diangkat misalnya mulai umur 8 tahun. Berat mah angkat umur anak 8 tahun ya Allah. Lama kurangnya nih lah ya Allah berat ya Allah. Nah itu tah. Artinya bila inya sudah balik itu kada kawa suruh melawan kita kan. Kada kawa suruh melawan kita. Kenapa? Kayak orang biasa ya ngarepnya. Sekadar tetal benar ya anak angkat. Nah itu tah. Jadi mun kawa mah angkat anak orang itu sebelum umur 2 tahun. Jadi disusui oleh bini kita, maka itu jadi anak sesusuan. Bilanya jadi anak sesusuan, maka di dalam rumah tak kumpul lawan kita, tak kumpul lawan bini kita itu kada bapak. Nah itu kan. Asal di bawah 2 tahun lalu disusui sampai 5 kali menyusui. Nah kemudian Halimatus Sa'diyah tadi lah. Nah jadi orang Arab itu dasar itu yang bilanya lahir anak opahakan ke orang tuh menyusui ke kampung. Kenapa? Karena di Makkah itu kan kota dah. Jadi disuruh menyusu ke kampung. Kenapa jadi disuruh menyusu ke kampung? Ada nabi aja, ada banyak yang lain kayak itu juga. Kenapa? Nomor 1 karena kesannya bahasa Arab di kampung itu lebih bagus, lebih lembut daripada di kota. Jadi bahasa Arab di kampung tuh lebih bagus, lebih lembut. Jadi nyaman anak tadi diasuh di kampung supaya ya tabiat itu ya tadi orang kampung bahasanya lembut, bagus, maka anak kita pun kena boleh ke Mekah lembut juga bahasanya, bagus juga kena tutur bahasanya, ada nang kasar apa itu tak ada. Nah, jadi waktu itu banyak tuh orang nama ambil opah menyusu. Abdul Muthalib membawa anak. Nah, itu hendaklah menyusui anakku. Kan cucu tuh hukum anak kayak ngaranya adalah ikam hendakan menyusui anakku nah cucuku nah cuma cucuku nih pang abahnya meninggal pang anak yatim artinya kada kau memberi nang ganal pemberian kayak itu tak kada kawan nang mau opah nang kayak orang atau bahkan bisa gratis kayak itu jadi orang nih bahwa kada kawa kami kenapa kami hendak menyusui ini hendak dapat duit juga. Jadi anak pian menyusul lawan ulun dapat duit dari pian. Impas jadinya kayak itu kan. Namun gratis atau opah kada tentu, kada kawa kamu. Nah, berjalan pulang Abdul Muthalib. Seberataan pian dikelilingi Abdul Muthalib tadi ada nahakonnya. Kenapa? Karena orang ambil opah itu hendak dapat duit. Istilah begawi hendak dapat duit, tak kada mungkin gratis. Sekalinya bulingan orang seberataan, Halimah hanya datang Halimah. Kenapa? Karena nang lain itu yang kuda-kudanya itu ontanya itu sehat-sehat sebenarnya, nang laju-laju buka. Adapun Halimatus Sa'diyah di kampung Bani Sa'ad itu tandus, tanaman kadeda, banyu kadeda, akhirnya kuda atau onta itu kurus benar. Ya nang lambat benar berjalan, kenapa ontanya beheran? Ya Allah itu adalah lambat benar berjalan, itu membawa awak aja kada kawan apalagi membawa nang di atas. Tapi tadi setiap ada bala, ada musibah, ada nikmat na Allah Ta'ala beriakan. Tadi ini Halimah ini tadi datang Halimah, uyuh nih, bakas kontanya tadi, nang lambat mana berjalan. Jadi ujian Abdul Muthalib coba pang datangin nang saikung ini pulang, kalau hakon menyusui, bawa ikam hakon lah menyusui cucuku, cuma cucuku ini, pang orangnya kayak itu nah. Kada anak yatim jadi kada kawa menentukan bayaran berapa kalau kena kada kawa membayar hakon mereka menyesuaikan lah. Kenapa waktu itu pian Halimah yang ngaran-ngaran bertemu dengan Rasulullah nah. Ujar Halimah coba pak dulu ulun melihat muhanya nah kayak apa kan itu tak melihat muhanya umbah dibukakan muha Rasulullah. Ujar Halimah napa ayo ya jangankan bayaran gratis di ulun hakon. Jangankan pembayaran seapa-seapa gratis gitu kan hakon. Kenapa? Sebenarnya ulunnya uyuh, tapi pas melihat di muha cucu pian ini ambil uyuh. Dan gembangan pian, ya Allah, lain anak kita ya Allah. Sakit parut melihat dia ya Allah, enggak itu lah. Jadi mulai
menit mau manyunnya sama behir aja mau ngajak kawan payung mau WC undan aja ya malah menit mau manyunnya sama behir aja. Nah jadi ujar Halimah napa jangankan babayaran walaupun sepersen gratis kan hakon kok. Kenapa asalnya uyuh nih dapat ontan ini nah tapi mbah melihat muha cucu pian ulun langsung ampil uyuh. Nah, luar biasanya memang kayak itu Pak. Artinya ini satu pembelajaran bagi kita. Kurang nang di hatinya duit terus kada mungkin bertemu dengan Rasulullah. Jadi hendak bertemu dengan Rasulullah itu harus ada keikhlasan. Nah itu harus ada keikhlasan, jiwa dermawan ulang, orangnya pemurah ulang, mau pakai nama dapat lawan Rasulullah kan. As-sakhiyu habibullah, orang pemurah itu adalah kekasih Allah ya kekasih Rasulullah, mendapat lawan Rasulullah. Ana wa kafilul yatim kahatainnya Nabi, aku lawan orang memelihara anak yatim ini seperti ini di dalam surga dekat benar. Artinya orang yang memelihara anak yatim itu pemurah. Nah itu kayak itu juga Halimah tuh Sa'diyah itu kada memikirkan duit, keikhlasan, kemudian orangnya pemurah lawan susu tadi pulang yang mendapat lawan Rasulullah. Bawa naik ke atas onta tadi, biang onta umbah dinaiki Rasulullah, onta tadi langsung ulun kedengar lagi lah antah onta atau kuda kedengar lagi kan, cuma anggaplah onta nih lah, langsung onta tadi berjalan laju bener. Nah itu toh laju bener umbah dinaiki Rasulullah. Bahkan nang asalnya Halimah itu taduli, nang lain sudah bulikan, sekalinya napa umbah dinaiki Rasulullah, nang lain itu tertinggal sebenarnya dikejar oleh unta daripada Halimah terus Sa'diyah. Ini udah kegampangan istilah motong pakai nos kan apa ngarannya lah ada kekuatan di situ. Kenapa unta dinaiki Rasulullah. Nah itu jadi sampai ke kampung Halimah Sa'diyah. Nah asalnya tandus kan kampung Halimah Sa'diyah. Akhirnya umbah datang Rasulullah, tanamannya subur. Umbah datang Rasulullah, kambingnya, susunya, apa ngarannya, sapinya beramak seberataan. Susu kambing, susu sapi bahkan kencang seberataan pulang. Artinya apa? Makmur ada Rasulullah. Nah kita kayak itu juga barangkali di rumah kita, di kampung kita ada Rasulullah, insya Allah rumah kita makmur. Yalah, artinya apa? Makanan aja tah di rumah kita, ya Allah, berduit aja tah di rumah kita, tah asal ada Rasulullah. Sebagaimana kampung Halimah Sa'diyah. Ombah itu sampai 2 tahun karena memang menyusui itu kan sampai 2 tahun. Itulah menyusui itu kan sampai 2 tahun. Ya jurulun apa? Namun beginian sampai 2 tahun. Namun lelakian boleh lipat daripada 2 tahun sampai 30 tahun atau boleh aja menyusu masih ya Allah. Atau boleh pulang atau kasih itu pulang. Nah jadi sampai 2 tahun antara lagi ke wadah mama Rasulullah Aminah. Nah Aminah, anak Ikam Aminah sudah 2 tahun. Cuma waktu mau antar nih itu piannya Halimah tuh kesayangan. Kenapa? Nya Rasulullah akhlak baik. Ya Allah akhlaknya baiknya kayak itu bang, bila kita tinggal di wadah orang, akhlak kita baiki, kurang sayang tak? Nah itu amun nang ini tinggal di wadah orang, mau bilang lemos di hadapan orang, kada tahu-tahu lawan ampun rumah, sare ampun rumah. Ini sayang benar Halimah tuh sayang benar lawan Rasulullah. Aminah hakon nah lagi aku 2 tahun nah menggaduh anak Ikam ya sebenarnya sudah kontrak sudah habis 2 tahun, cuma hakon lah menambahi 2 tahun pulang. Kenapa? Karena aku nih anak bersama anak Ikam terus. Nah itu kan anak Ikam membawa keberkahan. Asalnya kampung kami tandus menjadi subur, sapi, onta, kambing nang asalnya kurus-kurus lamak-lamak pulang berkat ada anak Ikam di kampung kami. Aminah ini padahal kan mama Nabi nih ngarang lawan anak, siapa nak kada keganangan, siapa nak kada rindu mendapat lawan anak. Cuma hendak ditolak lah ketian nih orang nih ada jasa juga pulang ya kan. Nah itu bang walatan saul fadlah bainakum, jangan lupakan jasa di antara kamu. Ini banyak orang yang melupakan jasa orang murid, banyak melupakan jasa guru. Nah itu kan anak banyak melupakan jasa kuitan. Jadi ujar Aminah, ayo bawa aja pulang. Jangan dibawa pulang.
Pas tahun yang keempat kalau ada salah, sekalinya ada kejadian. Apa kejadiannya? Rasulullah itu dibawa ke belakang rumah oleh dua orang yang bercahaya, dibawa ke belakang rumah. Anaknya Halimah itu tahu, bahkan bahabar bahasa kitanya nih lah, dan sanak mah dibawa orang ke belakang rumah, orangnya berdua, maka dirabahakannya mah model kayak dibelahnya. Halimah pian gugup, kenapa anak orang yuk? Kalau pena zaman bahari kan dulu kalau bilanya ayo nyojer kalau pena ada tatak bulunya ya Allah kayak itu kalau bahari adalah kayak itu kan nyojer tuh di sana orang gak olah jembatan ya, orang gak olah jembatan tuh pakai kepala ya Allah, kita olah jembatan pakai kepala, mau olah kasih kepalaan olah jembatan ya Allah. Takutan tak keluar, bahkan bila ada motor jeep kan. Nah itu motor penjahat tau kata ya Allah, itu kadang-kadang kayak kata bilanya ada motor jeep, mau motor penjahat, bila ada motor jeep bahkan anak-anak waktu SD kan yang di luar pagar dalahnya kan SD Benua Raya 1 itu kan berpagar, itu di luar pagar ada yang motor jeep nih itu lalu mau bukaan kenapa motor penjahat ya Allah. Nah jadi takutan Halimah, takutan kenapa? Bekesa anak tadi langsung tangi, mau langsung ditangi, ditakoni. Kenapa tadi nak kejadian apa ulun dibawa orang berdua, lalu dada ulun dibelah. Nah itu pertama kali itu Rasulullah dada dibelah. Ya kan selain Isra Mi'raj dada Nabi dibelah juga lah. Nah, nang diantaranya yaitu nang umur 4 tahun di rumah Halimah. Lalu kira Halimah kayak ini saudara. Kita antar aja saudara mamanya. Aku takutan kalau pernah terjadi napa-napa loh anak orang, harus kita nang tanggung jawab. Ya nang diantar tak, ya nang sampai umur 4 tahun itu tak. Lalu diasuh oleh mama Nabi pulang 4 tahun sampai umur 6 tahun tadi. Nah Nabi waktu di Ja'ranah itu kan tempat mengambil mikat juga tah, tempat mengambil mikat Tanim, Hudaybiyah, Ja'ranah itu tampil apa tempat mengambil mikat. Jadi lalu datang pian waktu Nabi di Ja'ranah tah, datang imro'atun badawiyah, perempuan kampung. Akhirnya Nabi itu hormat banget lawan perempuan kampung. Nang bebinian tadi Nabi hormat banget, sampai-sampai selendang Nabi dihamparkan oleh Rasulullah. Selendang Rasulullah dihamparkan, kenapa? Supaya bebinian nang kampung tadi, imro'atun badawiyah tadi, duduk di selendang Nabi. Ada sahabat nang bingung, wah hebat juga begini lah, ini sahabat ini tahu hebat juga begini lah ya. Nabi Muhammad sampai menghamparkan selendang dan duduk di selendang Rasulullah, dihormati oleh Rasulullah. Lalu betakon lawan kawan dihiga, siapa bebinian itu? Lalu ujar kawan dihiga, nah kamu ada tahu kah? Itu bebinian itu ya tengaranya Halimah Sa'diyah. Ya nang bebinian nang pernah menyusui Rasulullah, mama sesusuan, bukan mama bujur, mama sesusuan. Ya nang Nabi itu hormat bener orang kayak itu. Kayak itu mama sesusuan aja Nabi hormat pada, apalagi lawan mama nang asli melahirkan Rasulullah maginya. Ada ini mama sorong aja ditantang, kuitan sorong aja ditantang ya Allah. Apalagi orang lain ya Allah maginya. Tapi terkadang lawan kuitan wani lawan orang lain terwani ya itu adalah ada juga. Nah kemudian ulang lagi ya. Bahkan Siti Khadijah tuh kan Siti Khadijah bini Nabi dah, yang perempuan solehah, rancak mengirim barang bantuan itu ke Bani Sa'ad. Ya tahu bang, Bani Sa'ad itulah nang tempat tumbuhnya Rasulullah. Bani Sa'ad termasuk berjasa dengan Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah bermain-main di Bani Sa'ad tadi. Ya nang Siti Khadijah itu yang tumat-tumat mengirim barang bantuan ke Bani Sa'ad. Nah itu kenapa? Ini asalnya kayak itu tadi asalnya laki diam di Bani Sa'ad sampai umur 4 tahun. Nah itu. Hebatnya Siti Khadijah inilah perempuan yang solihah. Mudahan kita dapat bini solehah supaya apa? Supaya ini nang solehah tadi menyusui anak kita kena soleh juga. Ya Allah, itu adalah Ummun tuh ibu, ibu. Belajar Qur'an. Ummun itu berasal daripada imam.
Imam umum imam ikutan. Imam itu apa kan? Imam itu arti imam mayuqtada bihi, orang nang diikut. Itu imam ngarannya, baik masalah kebaikan atau masalah kejahatan. Nah itu tah, cuma imam mesti kebaikan memang umpati sembahyang. Nya ada cuma umpati masalah kejahatan ketua ahoynya lah. Nah itu tah. Siapa aja nang memimpinnya situ cara bapak ngaran main duit ya lah, si anu pang ya lah. Nah imam juga ngarannya orang nang diikuti tah. Jadi berarti mama itu adalah imam, orang yang diikuti. Kepintaran anak tergantung kepintaran ibu. Kesolehan anak tergantung kesolehan ibu. Otak anak tergantung otak ibu. Bahkan Imam Syafi'i pun diasuh oleh Mama Sidin. Kan Muhammad berapa? Idris tuh nah. Abah daripada Imam Syafi'i itu kan Idris. Idris itu meninggal waktu Imam Syafi'i halus, jadi diasuh mama. Habib Ali Al-Habasyi sama Habib Muhammad itu dakwah ke Mekah. Nah itu kan, ya nah Habib Ali diasuh oleh mama, sama Habib Umar, sama kan Abah Sidin meninggal, ya nah dididik oleh Mama Sidin. Nah itu kesimpulan langsung bilang kesimpulan. Jadi nang menyusui Nabi tadi ada berapa? Ada di nomor 1 Aminah, Sayyidatuna Aminah. Sayyidatuna Aminah itu berasal daripada aman tuh ya iman. Berarti yang disusui Nabi itu adalah labanul iman, susunya keimanan. Labanul iman berasal daripada kalimat aminah, aman, iman, labanul iman. Yang kedua siapa pulang? Suwaibatul aslamiyah, aslama yuslimu islaman, ya nang labanul Islam, labanul iman, labanul Islam. Nang ketiga Halimatus Sa'diyah, hilmun itu lemah lembut, akhlak itu ya ihsan, ialah labanul ihsan. Jadi labanul iman, labanul ihsan, labanul iman, labanul Islam, labanul ihsan. Arkanuddin salah satu rukun agama itu 3, iman, Islam lawan ihsan, itu rukun agama tadi. Nah kayak itu bukan suatu kebetulan, kadarnya Allah Ta'ala sudah mempunyai skenario. Nah itu tak, namun kita kan model kebetulan, nah pas kita dapat, nah sebenarnya kan di dalam kebetulan bagi Allah ada skenarionya. Ya Allah Ta'ala ini skenario nang paling hebat sudah. Nah itu tak, innallaha kana aliman hakiman, Allah Ta'ala mengetahui dan bijaksana. Nanti ke situ wallahu subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah.